Autoridade Munisípiu Dili koordena ho governu sei konstrui merkadu foun ida ne'ebé adekuadu hodi akumula negosiante sira. Antes ne'e, negosiante sira iha merkadu Taibesi no Manleuana preokupa ho fasilidade no espasu sira iha merkadu rua ne'e la sufisiente hodi akumula negosiante sira, ho nune'e obrigadu negosiante balun ba okupa estasionamentu sira hodi fa'an sasán no selu fasilidade privada husi komunidade nian hodi uza. Ligadu ho problema sira-ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten, daudaun ne'e Autoridade Munisípiu koordena ona ho ministériu relevante sira no sei konstrui merkadu foun ida ne'ebé adekuadu hodi solusiona preokupasaun negosiante sira-nian. Ita-boot sira akompaña, ita-nia negosiante ne'e barak ba beibeik ne'e. Entaun, hanesan autoridade, seidauk iha kompeténsia ida nakonu para atu oinsá atu kria kondisoens. Maibé halo nafatin aprosimasaun ho ministériu relevante sira para oinsá atu bele rezolve ita-nia situasaun ho kondisoens ida-ne'e. Agora daudaun ne'e ita-nia komunidade maka barak demais ne'e, iha negosiante sira ne'e barak demais. Entaun, ita atu duni sira halai ba ne'ebé? Agora ita tenke buka kria kondisoens ida. Agora kondisoens ne'e maka autoridade hamutuk ho governu sentrál buka hela solusaun iha tinan oin, espera katak tinan oin bele rezolve, ne'e. Se la rezolve 100%, maibé bele rezolve uitoan por uitoan. Primeiru solusaun mak ne'e hakarak ka lakohi tenke konstrui merkadu. Konstrui merkadu ida ne'ebé mak adekuadu para oinsá negosiante sira bele tama hotu iha laran. Para ita bele iha razaun ona ne'e, ita bele razaun fundamentu ida dehan katak fatin ita prepara tiha ona maibé imi la bá fa'an iha ne'ebá. Agora, se fatin hanesan ne'e hela de'it, entaun, la'ós dehan labele, ita labele organiza. Maibé ita kuandu organiza forsadamente, quer dizer que ita fó fali impaktu ne'e, impaktu ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé maka moris hela. Maibé la signifika katak la organiza. Autoridade Munisípiu Dili sempre servisu hamutuk ho SEATOU, ami buka para oinsá atu organiza Dili ne'e bele sai di'ak liután. Tuir observasaun GMN iha merkadu Taibesi no Manleuana, espasu la sufisiente ba negosiante sira, nune'e negosiante balun okupa de'it estasionamentu no estrada hodi fa'an. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.